diampekan. Anak banyak lah gari, saman ramai na diampekan. Onde adia mengaku camin anak kuaso Tuhan memberi kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki iyo Daud iyo Baranak saya dito de manggadanggan jiko manyeso Baranak banyak pada berencana dijalankan. Onde hadia mengaku jamin anak kuaso Tuhan memberi kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki iyo tahu iyo Baranak saya dito de manggadangkan jiko manyeso Baranak banyak pada berencana dijalankan. Anak banyak lah gari, saman ramai na diampekan. Onde adia mengaku camin anak kuaso Tuhan memberi kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki iyo Daud iyo Baranak saya dito de manggadanggan jiko manyeso Baranak banyak pada berencana dijalankan. Onde hadia mengaku jamin anak kuaso Tuhan memberi kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki kurang kayo bukan DAB banyak anak banyak rasaki iyo tahu iyo Baranak saya dito de manggadangkan jiko manyeso Baranak banyak pada berencana dijalankan.